New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông jing hrơi anai lĕ jing kuah tơjuh ƀing ƀôn sang. Anŭn yơh kơmơi mơđung tơlơi ră ruai, ai ñu lŏm ta hăng ƀôn sang ta dŏ čang rơmang mơ̆ kơ tơlơi mơi ră ruai anai lĕ, đa ñu djŏp mông, đa ƀu djŏp hrơi ôh. Anŭn yơh hrơi lĕ mơi pơdah đa lĕ năm video, đa rơma video. Samơ̆ hrơi dua klâo hrơi anai lĕ hmâo mơi kơnăl tăk mơ̆ng tơlơi hơdip bruă mă pơrơngao dơ̆ng ƀing ƀôn sang. Anŭn mơnit anai mơ̆ mơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi mơđung đĭ dơ̆ng kuah tơjuh anai. Hăng tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao brơi kơ bruă kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă ñu či yua, ñu či mă bruă hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai mrô sa ƀing ƀôn sang ta ƀuh laih, tui tổng thống Donald Trump ñu hmâo đĭ bruă. Mơ̆ng anŭn dân số Việt Nam yơh, mơnuih lu nhập cư ƀu hmâo hrăm ar ôh čar tač rơngiao. Laih tơkeng đah hơdră luật Mỹ lĕ ñu kiăng brơi glaĭ hĭ mơ̆ng pă ñu rai brơi glaĭ pơ čar anŭn. Anŭn ră anai ta ƀuh Yuan pia xử lý tình huống chính quyền Cộng sản Việt Nam Hà Nội có chấp nhận hay không. Yua đa dŏ ih thâo laih, ană ƀôn sang Yuan dŏ pơ čar Mi anai lĕ, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn, tăp năng wa mă 1 thŭn 75 mơ̆ ƀơh. Đa hmâo rơma boh gia đình, đa lăm sa boh sa čô ngŏ đa rơma boh gia đình, năm boh gia đình đa, ta lĕ hrĕ hlŭn ñu, ta lĕ čô čĕ ñu đa. Kiăng rŏng tơlơi phiăn Mi lĕ, ñu brơi glaĭ lĕ ƀuh hlơi ƀu hmâo hră. Yua anŭn hơnai lĕ kơnuk kơna tăm Yuan anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing kiăng kơ ih pơ čar Mi lĕ brơi pă brơi anŭk dŏ hơbĭt ƀu hmâo hrăm ar. Samơ̆ kiăng tơ kơ dân chủ ta ƀuh anŭn ai ñu ƀu quan tâm ôh kơ mơnuih nhập cư bất hợp pháp, samơ̆ đặc biệt tổng thống Donald Trump anai. Ñu djă bruă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu khắt khe pơmă yơh, ƀing mơnuih ƀu hmâo hrăm ar. Anŭn ƀing Yuan hơnai lĕ ñu rŭng pơmă. Tui hăng ană ƀôn sang Đêga hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơ mơi, hiư̆m pă lĕ pơ ƀing ayŏng adơi ta đuaĭ mơ̆ng thŭn 75 ñu thŭn đuaĭ anŭn thŭn kơ yin hăk ôh. Ƀing ñu đuaĭ anŭn jing tơhan Mi đa. Đa ñu đuaĭ, đa blah, ngă đa, pơ tơlơi lŏn ala đa. Đa tơlơi kinh tế đa, hmâo mơ̆ Jrai đa. Anŭn kơmơi kiăng ră ruai brơi met wa ƀing ƀôn sang, ană Jrai ta anŭn ƀiă ƀu hmâo ôh. Yua hơget kơ lĕ ƀiă, ană Jrai pơ ta ƀu djơ̆ tơhăng Yuan ôh. Yuan ñu lar pơmă. Yuan tăp năng ñu ƀu hmâo đuaĭ lŏn dlông ôh, ñu nao lŏn ia. Đa 100 čô, 200 čô, đa 1000 čô, 2000 čô ka thâo krăn dân số tơm ƀơi. Anai glăk FBI Mi, ñu yua pơ kơnuk kơna Mi lĕ ñu brơi ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing công an, ƀing tơlơi police ñu tui ĕp sem. Bất cứ anih ƀơi ñu dŏ. Arăng tui sem yơh. Hlơi hmâo hrăm ar ñu hmâo hră, ñu mơdah. Hlơi hmâo hră ñu hiư̆m pă kiăng tơlơi phiăn Mi lĕ mă. Trục xuất pơ anŭn čar anŭn. Tah ñu Trung Quốc, kơ pia Trung Quốc. Tah ôh ñu Việt Nam, kơ pia Việt Nam. Anŭn hơnai mơnuih ñu yua nhập cư bất hợp pháp lĕ rŭng yơh. Hmâo tơlơi rŭng răng kơ tơlơi hơdip čar Mi, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, thŭn anai. Pơ kơ ană ƀôn sang ta lĕ, Đêga ta lĕ ƀu hmâo ôh, ƀiă đôč. Yua hơget kơ lĕ kơ ƀiă, ƀiă ƀing mă mơ̆ng thŭn 75 dih anŭn đa gơ̆ tha drơi, đa gơ̆ nhập quốc tịch laih, đa ƀing anŭn hŏ ôh. Pơ ƀing nao dơ̆ng lĕ ƀing phrâo nao anai, ƀing thŭn 2001 truh anai hiư̆m pă. Ƀing ñu anŭn nao thŭn kơ yang UN, ñu phara. Nao lŏn UN. Ta anăm čruk jơlan ôh, kơ bruă lĕ nao UN, UN lĕ thuộc chính phủ, ñu tŭ ơ. Pơ ƀing mơnuih ƀu thuộc chính phủ lĕ ñu đuaĭ lŏn ia đưm dih anŭn. Ñit ñu Yuan yơh. Đuaĭ lŏn ia đa. Djai ƀơi ia anai dih, djai blah ngă ñu ƀu hmâo hrăm ar tơ ñu anŭn. Ƀing ñu anŭn ñu phara mơ̆ arăng set kơ yết ñu anŭn. Ñu khŏm arăng iâu kơ lĕ. Brơi kơnuk kơna Hà Nội iâu kơ lĕ, brơi kơ lĕ. Anŭn yơh hmâo hơdră dơ̆ng kơ tơlơi mơi yơh lĕ dơ̆ng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă ƀing Yuan anai. Kơ tơlơi ñu xử lý với tình huống kơ mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô. Hơnai ih ƀuh laih lŏn ala tơpơngư Tây Nguyên ta abih laih. Pơ kơ lŏn ala kơ ñu pô, hơnai ñu sĭ kơ Trung Quốc anŭn mơ̆n. Sĭ đa ñu thuê đôč ñu lĕ 99 năm, lu ană ƀôn sang ñu ur krao hơnai hiư̆m pă, lui hĭ ră anai ñu thuê dơ̆ng, ƀu hmâo gia hạn tah. Thuê lĕ tơbiă thŭn đôč, mơ̆ng 10 thŭn, ƀôdah 20 thŭn, anŭn anai. Ñu thuê. Ƀôdah ñu brơi kơ ană ƀôn sang ñu glaĭ, či ƀai ñu brơi tŭ. Anŭn ta pơdlăng yơh ană ƀôn sang ah. Có thể lĕ, tơdah ñu tŭ ơm bĭt, ñu brơi glaĭ lĕ, ñu tŭ jum ană ƀôn sang ñu pô, anai ñu tuh abih Tây Nguyên ta yơh. Anŭn anai mơnit anai yơh, ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp rŭng lu tơlơi lŏn ala. Ih ƀuh anai, djăp anih anai ñu nao blơi, ñu thâo laih, tuan hlâo, tuan hlâo laih. Pơčư̆ ñu blơi pơčư̆ mơ̆n Yuan anai. Đa ñu khai thác rừng, đa ñu iâu cột điện, đa lu mơta yơh. Ană čar kơma ta anai ngă hma čư̆ kañ, čư̆ pưh, čư̆ rơmih lu. Ñu blơi lŏn anai. Mơ̆ng hrơi anăm brơi blơi anăm tih lĕ prăk lĕ anăm blơi ta ƀu thâo krăn ôh prăk lĕ, prăk jing ñu prăk ñu vay vốn, prăk Trung Quốc jing. Ñu blơi, ñu blơi dự trữ, ñu thâo ană ƀôn sang ñu thâo ƀuh lĕ phương hướng. Kơ tơlơi Tổng thống Mỹ Donald Trump anai lĕ ñu ngă lĕ dong, ñu thâo hlâo tơi Đảng Cộng hòa Dân chủ lĕ Đảng Cộng hòa hlâo tơi ñu đĭ. Yua dah hlâo tơi 2017, hlâo tơi Tổng thống Trump hmâo tuyên bố mơ̆n. Mơnuih pô hlơi pơ̆ng pă ñu rai ñu klĕp čar anŭn. Ta ƀuh ta thâo hlâo lĕ anŭn. Pô anŭn hlơi, ta kơsem lăng, tŭ mơi rô rê ih thâo yơh kơ ƀôn sang. Anŭn yơh mơ̆ng anai yơh, ta lĕ kiaŏ tui hơdră, abih bang bruă, mă bruă. Čar Mi lĕ, ñu khắt khe tăm mơnuih pơtơi. Leh dơ̆ng čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng, tơlơi đaŏ, ñu khŏm pơkra. Yua dah lĕ kơt ñu khŏm pơkra lĕ. Yua nước Mỹ, ñu iâu chống tham nhũng anai, chống khủng bố anai, chống các thứ loại vân vân. Kơ tơlơi hơdip mơnuih kơnuk kơna ƀu hiam klă ñu khŏm nao pơkra. Tui čar, ih ƀuh čar Nga, hăng čar Ukraine hiư̆m pă. Ñu ka ƀu nao jing bruă, ñu pơčeh ñu ruă ruê, hơnai lĕ Tổng thống Nga hơnai lĕ huĭ rơmơ̆. Kiăng đàm phán. Tơdah Ukraine ƀu hmư̆ tơlơi ñu ôh, leh dơ̆ng kơ ñu či yua biện pháp cuối cùng. Yua ñu thâo mơ̆ng thŭn anai yơh. Tơdah ñu ngă, ƀôdah ƀu ngă thŭn anai mơ̆n. Tổng thống Trump ñu djă bruă anai lĕ ñu huĭ yơh kơ bruă Trump kiăng pơjưh. Tơdah čar Nga ƀu pơjưh ôh kơ bruă ñu ngă anŭn jing hiư̆m pă ñu nao hăng tơlơi răm rai, rai luč. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tar ƀar lŏn ala anai hmâo tơlơi rŭng. Rŭng sa đuaĭ glaĭ. Mơ̆ng pă rai mơ̆ng anŭn pia glaĭ. Lĕ čar dơ̆ng rŭng dơ̆ng kơ tơlơi blah ngă. Anŭn Tổng thống Donald Trump anai ta ƀuh hơdră ñu mă bruă hiư̆m pă. Kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Ƀu hmâo pô hlơi gŏ pô dih, pô dih hmâo gŏ pô dih, kiăng tơlơi anai tơm tư̆. Anŭn mơi dŏ kơsem lăng, ayŏng adơi plơi pla tơm ĭt rơi kơ mơi tơña kơ bruă anŭn ƀing ta anăm rŭng răng ôh. Yua ta, ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tuai ôh, ta lĕ jing mơnuih pơphun pơlŏn. Tơdah ñu mơkra, ñu mă mơnuih mơ̆ng Mi dih glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam, leh ƀing kơnuk kơna Hà Nội ñu brơi ñu tuh pơ Tây Nguyên ta dih. Tơlơi anŭn yơh. Kơnuk kơna Yuan ñu rŭng yơh. Ñu rŭng kơ ană ƀôn sang ñu, Yuan ñu, ană ƀôn sang Đêga ta hmâo mơ̆n tơlơi ur dơ̆ng. Ta ƀu bĭt tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ih ƀuh. Ih thâo lĕ ƀing mơnuih čar tač rơngiao ñu dŏ hmâo prăk pơmă ră anai. Samơ̆ hră quốc tịch ñu ƀu hmâo, hră thẻ xanh ñu ƀu hmâo ôh, ñu ăt glaĭ mơ̆n. Mơ̆ng anŭn ñu tuh prăk ñu blơi abih bang anŏ ñu dŏ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ană ƀôn sang Đêga ta lĕ yua ta Yuan pia anŭn nhẹ dạ cả tin. Hơnai anŭn ta anăm ơ anăm sĭ tơ ñu ôh. Leh dơ̆ng tơdah kơnuk kơna mă lŏn tơ ih, brơi tơ ih thâo pơkơdơ̆ng, ur krao. Anăm brơi ñu mă lŏn tơ ih ôh. Yua dah anai ñu yap chiến lược kơ mơnuih chính trị ană ƀôn sang Đêga ta thâo kiăng ta pô. Pô mơ̆ tơ ñu ta kiăng ta pô ta ƀu thâo hơget ta thâo jing ngă ta mĭt wa. Hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ih dŏ čang kơ Mi, čang kơ Prăng, čang tlaih blah brơi čang Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc ră anai lĕ ñu tơgơ̆n kơ ih pô ngă, ñu kơnơ̆ng nao tlaih kơđi đôč. Ƀu djơ̆ tơgơ̆n Liên Hợp Quốc nao pơkra pơkơta ôh. Tơdah ih ƀu ngă ôh, Liên Hợp Quốc thâo phat kơđi ôh. Pơmôtô sa čô phat kơđi. Pô sang anŏ hmâo tơlơi rŭng kah, pô phat kơđi thâo tlaih brơi. Pô dah sang anŏ hmâo tơlơi rŭng ôh, ƀu hmâo tơlơi rơkâo ôh, ƀu hmâo tơlơi ngă pơdah ôh, bruă kiăng anŭn kiăng Liên Hợp Quốc nao phat kơđi thâo mơ̆ thâo ôh. Anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih sem phiăn klă. Mă mơ̆ng anai pơ anăp lu ană ƀôn sang ta Đêga ta rŭng lŏn ala, ƀu hmâo lŏn dŏ, ƀu hmâo bruă mă. Pơ mĭt wa khua mơdôn ta dŏ čar tač rơngiao dih, ƀiă mơnuih đôč, anai ñu kiăng ta kơ lĕ, mơi kơsem lăng ƀu hmâo mơnuih glaĭ ôh. Yua kơ lah hmâo hrăm ar bih. Ană Jrai bê ta, Đêga ta phara hăng ƀing Yuan ñu ƀôn sang. Mơsĕ anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, kiăng jưh tơlơi jơt lê, kâo khăp pap abih bang mĭt wa khua mơdôn ƀôn sang anih ta jĕ. Mơthưr tơlơi pơhing mơ̆ng anih čih taih Thái Lan. Ba hyu ta ƀă anih ta ƀă blơi. Mơi dŏ anih taih ƀôn kơbưi anai mơ̆n ta gơ̆t ôh čuh lum ayŏng adơi plơi pla. Đêga ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi rơngot hning. Mơi kiăng tơ ih sa ai, sa pran pia, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi khăp. pơgring dăng đih pô. Bơni ƀôn sang khăp ing, tui čang mơ̆ng nanao.